en küçüğü olduğu için ben Seda'ya böyle bir şey. Bana çok çocuk şakası yapıyordu Zeynep zamanında. Onu böyle bir şeyle şaşırtsam mı acaba? Dikkat geliştirme var. Bir şey diyeceğim, bu Seda'ya lazım. Bu neydi? Bu da? Sayı sayma oyunu. Ailemizin en küçüğü olduğum için. Ben biliyorum ne alacağımı da. Nasıl aynı şeyi düşünemiyorum? Aynı şeyleri düşünemiyorum.